Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at ako makakada kayo. Tangal daw rambakan tayo, ti isusoknal ni Apo Santa Maria, ken ni Santa Isabel, kasinsin na. Dagito at kasinsin, bakit ken ubing, nagsarak da, nagpinadamad da ti grasya, ti bendisyon ti Diyos na naawat da. Bigbigan tayo madagiti grasya, pagayatan ti Diyos kada tayo, agtalag tayo iti plano na kada tayo. Tapno nga may ikari tayo makirano iti natin na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbaso na tayo, at pagbabawyan tayo ita. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo, kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbaso tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnanayon. Inda iday dayo ti Diyos, babanti pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti tangagpa, at ito'y nagkakapyan, kadamiti tao anay, bakti panagnak natin
agnanayon na Diyos, idisakbay nga nagpasngay ni nainggasatan na Birhen Maria, pinaltiingam, tapno mapanlasoknalan ni Santa Isabel, ipaay mo ka dita surutin mimet, dagiti paltiing ti Espiritu Santo, tapno makikadkadwa kam tumet iti Birhen, nga agdaydayaw, nga agnanayon ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Umuna may basa. Daytoy may basa na adaw iti libro ni Propeta Sophonias. Agkantaken agriyaw kayo iti rag-u, da kayo nga Israelita. Agragsak ka iti amin na pusong Jerusalem. Impanawen ni Apo dagiti gumurgura ken ka. Inikkat na iti amin akabusor mo. Adaken ka ti Apo nga ari ti Israel. Awan itan ti gapu ti pagbutngam. Domtengen ti tiyempo nga ibagada iti Jerusalem. Di ka agbuteng, syudad ti Jerusalem. Di mo upalubos amalpay dagiti imam. At dati Apo a Diyos mo iti dennam. Tibileg na ti mangted ken ka iti balay di. Agrag-unto ken ka, ket sika ti pagragsakan na. Ikan na kanto ti baro abiyag, tay ayaten na ka. Agkankanto asiraragsak gapuken ka. Naragsak akas dagiti tao ang makifiesta. Daytoy ti sao ti Apo. Makipagnaed kada kayo tinaindaklan ken nasantuan a Diyos ti Israel. Ti Diyos ti mangisalakan kaniya, agtalekak ken kuana ken awan pagbutnga. Ti Apo ti mangted iti bileg ken pigsa, wen isu ti mangisalakan kaniya. Agragsak ti mawaw iti nalamiis a danum nga inumen na, kastamet dagiti tattao ti Diyos no isalakan na ida. Agyaman kayo ti Apo, agpatulong kayo ken kuana. Ibagayo kadagiti amin ang naensyon ti inaramid na. Ipakaamuyo kadakwada ti kinatankok na. Makipagnaet kada kayo ti naindaklan ken nasantuan a Diyos ti Israel. Kantaan yu ti Apo gapu kadagiti naindaklan nga inaramid na. Iti entero a lubong ipadamag yu ti kasta. Agpukaw ken agkanta kuma dagiti amin nga agnaed iti Sion, na endaklan ti nasantuan a Diyos ti Israel, ket makipagnaed kadagiti tattao na. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Nagrubot ni Maria ket nagdardaras anapan iti kabambantayan. Iti maysa nga ili ijay Judea. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anangeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babbai impok kaw na. Nagasat ti ubing nga ipasngay munto. Anyan apan nakapadayaw ko, ta umay naksarungkaran ti ina ti Apo.
Taapaman anangig ko ti kablao mo. Naggaraw ti ubing iti tiyan ko, gapo ti ragsak na. Wen nagasat ka tamamati ka, amatong palto ti insao ken ka ti Apo. Kinuna ni Maria, toy pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak toy kararwak, gapo iti Diyos amang isalakan kanya. Tanalagit nak siya ano mo nga adipen na, ket manipod ita awagan dakto anagasat dagiti amin na tattao. Gapo kadagiti naindaklan na banbanag nga inaramid kanya ti ban nakabalin a Diyos. Nasantuan tinagan na, kaasyan na dagiti agboteng kenkwana, manipod iti may sa akapututan, agingga kadagiti sumarsaruno. Imparang na ti pannakabalin ti takyag na, ket winarawarana dagiti natangsit at tao, kastamet dagiti gandat da. Inikkat na dagiti man nakabalin nga ari iti trono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pininnek na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti karina kadagiti amma tayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na ket nalagip na akaasyan ni Abraham ken amin nakapututan na iti agnanayon. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Laag drama kayo man. Sino dagitay kas? Sino ti agtawon nga babae to'y ti 13 to 15? Ato naman ti mana? Malataon nyo sa Kristan. Kita, dagtawon ti 13 kita. Magati man nakaw. Lamagato, ito kita anda ka. Darsal. Lamay ka. Kori ka napintas ka, kas laka grupo pa Maria. Lamagato, tadar ka man ti sango. Malataw mo? Lamay ka to. Kas la Maria ka pala garo ka na. La. Takad-tadir ka ta, sumago ka kanya na. Sumago ka kanya na. Oreta. Sino mo tagtawad ti 70 plus? Ayan na. Ma'am Tid. Lamay ka, may ka. 27 ako. Kanya? 27 taon. 70 to, lamay ka, may ka. Kaantak mo ma-imagine da, lamay ka. Teka, dapat niya po dapat lasos mo. Lamay ka tayo. Ita. Nagpapating nga kayo. Makita na kayo. Kastoy kuma. Approximately niya. Titawan ni Maria. Idi agsikog. Kastoy. 13 to 15. Kastamo titawan ni Elizabeth. Lama. Lain kayo. Balpakan tayo da. Thank you. Dahil agkasinsin, dahil ni Maria kin ni Elizabeth, lagi po na tayo yung istoryanan niya, ni Zacarias, batang na ti agida, anya na ganan, mangsindi ti insenso iya templo niya. Kaya di ko na ti anghel kanya na, Hoy, saki, kunana, agsikog to ni bakit mo, nyo! Kintot, kinakaslak tawon ni Mang Tina. Postiso na day dyan na sigurado. Nada postiso iday. Bakit? Nandiyan na, haan ni Zacarias kin ni Elizabeth, tapno malagip tayo niya, na adawit agasawa, nalintag ti panagbiag, data agserserbi nga rod ni Zacarias ijay templo, kas lakapututan di papadi ko na day dyan. Nalintag, idi panawunda, ti haan na aganak, Lupes ko na da kababain. Kasla na inayon nga na ilurod ka mo ng badus-dosa ka. Kasla nakaalas kanya da iditi. Di kultura da. Noha nga ganak, kasla nga ada asawa na kasla nakababain. Either lalaki o na babae. Ti kanya da, ada problema. Tango lalaki, hanga makaanak ni bakit na mabalin na sukatan kanya da. Ketok ko na di agi kabkabil di templo ni Zacarias maninsinti ko na agsikog to ni bakit mo. Kas ano ko mga mabalin? Bakit una yun ko na nagminupusan? Katalagaan, nagminupusan kasi siyempre awanan. Apay, hindi nga ta unang panahon, ada nga ta minupus, hindi mo naumpay. Magdamot ka na, kaya datay iday. Bakit ano pa nga magatang tinapkay?
Kalakas niya ko man, di pa, awag na nga ito na ikatiminopos, ay nga ito na, dapay laminopos, hindi ka, siyempre kasanor ni Elizabeth. Pau-pau itinag. Ang kalakas niya ko man niya, agsikob ko na. Imo na ni Zacarias, haan nga mamati kas ano ka, Lopez, umuna, haan nga makaana, sa bakit una yan, amo na matang, bakit ang haanan nga? Diyos ko, dito yung nagsikog na 70, ang nga nagragsak na talaga tayo mamarites niya. Uy, tikitaon, gusto nga taon na, uy, ako. Baka mayuma matwan na. Ganyan natin na natin, bukol. Baka bukol na. Ay, amang gusto, Diyos ko, confirm, maray. Wala na, dapos. Naglakad, papalakpak na talaga tayo. Kinukas jay, iso nga ni Elizabeth, haan nga rimrimwar. Di ka nagumol ni Zacarias niya. Nagumol. Haan nga rimrimwar, naguna na, aging gana nga aganap. Haan nga rimrimwar ni Elizabeth, mabain mata. Imagine mo, alam ko man ni Mang Tina. Uy, mag-isakog ni Mang Tina. Lululululululul. Rumor pa yawanan. Di ka di kumbento taon makakita ko. Nakbot ko. Kaya dada yung apo sa mga takabay. May sana lang arudan ko. Kaya dada yung apo ko. Hasta nga tawag ka. Di na pa pinagpiyastaan. ABS-CBN. Kada Facebook. Na pinagpiyastaan na. Kakasyan nga ni Elizabeth. Haan nga rin mo. Katatamat. Innang nga bulan ti sikog na, idi nagparangmat ti anghel ken ni Maria. Ti Maria mat kaslakin di balasitang tayaw. 13 to 15 years old approximately di diya. Hawan nang ilista. Ngam in-approximate da nga kasjay ti taon na. Kakasjay ko na agsikog kanto. Tinakaitulagan na handa pa ang nagkabalay ken ni Jose dayto niya na itulag ken ni Jose nga laklakay. Laklakay ni Jose, nanakmanan ni Jose. Hindi maiti, nakatulad ng dayay kultura da nga, dayay, agan, nakumano, agan-ani da, agarak-arakan da ka, kumaray niya, agasawan to dagay ubingtan, guna dagay lalakay, agasawan, agabalayan tanton, uwan. Kadida mo pinanunod laklakay ni Jose, ubing ni Maria, di ko nagparang ti anghel, kanya ti kunana, agsikog kanto. How can this be since I do not know man kunana mo? Kasano nga maaramid kanya, kaawang mo ti boyfriend ko o asawa. Dinamag ni Maria, ngamahaan nga reklamo da dyan, ningamin Zacarias, iso nga nagumul ta, nagreklamo ta, haan nga mamati, kasano nga mamati, matabakit na, kasano nga mamati, iso nga kunana, ni Maria, haan nga kunana, is not a complaint, ngam confirmation, kalaki ng perma, kasano nga maaramid, kaawang mo ti boyfriend, kaawang mo nang sagsagid kanya, para sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Kaindang nga bulan na si kog na dinapan, tatang ti ragsak ni Maria, gapot ngurumrumor ni kasinsin na nga Elizabeth, napan na dinanon. Isu da ito piyesta tayo dito, isusoknal, isasarong karni ako Santa Maria, kin ni Elizabeth. Nga aglimlim mo, nga mabain. Kaya napanda din na, kakuna nga minti anghel, kin ni Maria, kasano ka awang mo boyfriend ko? Haman, sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Malagip mo ni Elizabeth, kung kunada Lopez, masikugang, wow, lo, kasano mata mo ni kasinsinan? Diyos ko niya, tati kunada di patikin, sarait din ato. Kung kunada siguro mata na, sumayot, kung kunada mata di ayot. Danadamag yung patsim mo, di kayo pinagpiyastaan. Kasi ti kunada ka, alakas ano nga ta? Among ni Elizabeth, pinaladaan mo, adi anghel, garit na ni Maria niya. Kasano agsikugat ka, ubingak. Awang muti ko, kunana ka. Kung pinaladaan na garit na, among ni kasinsin mo Elizabeth na kung kunada nga Lopez, masikugan. Inom nga bulan di dyan na ini. Kung the 6 month, iti maikanong bulan di sikog na kunana. Napan binisita, napan dinanong. Idi nakita nan ay diyan ay kasinsan masikog ka anadam ay siya agrokop lang tito lang nga bakit nagsikog pa ilaan diya kamo na kasano kubbo na nakubbo nga masikog ka sa mga tao kasarokod hindi ko ma-imagine ko man ni apong sano ba di pa nagpasikal na ta si Bendera solda ipikas na nawara-wara ta tulang na
Awang pa mo si Sarian ide. Idi kwan kunana nagasat ka kunan ni Dijayan, Dijay imbagan ni Elizabeth. Kunanan idi nakita na ni Maria nagasat ka. Nagasat ka ray kaubing nga isikog monto kunana naggasat ta. Tayo may naksinarong karanti inati apok kunana. Kinagkuti kunana di ma dayo ubing magadumag agpugtar kunana. Nagkuti limag utir ako nagsiat nga tamon imagine ko mamon no anya na nga inultrasound ako man ni San Juan iya kasi sa mo taon ko na siguro ibang taon na ka na siguro mo niya di urog ti chan nakita na isa ti kunana nagasat ka naggasat ako may nagsarong karan ti inati ako Kata ko na namot na nagkanta ni Maria, the Song of Mary. To'y puso idaydayaw na. Iso na yan, ingkantanan. Nagkantan ti rag-ota na panagdakan na haan lang isuna ti kababain at balasitan. Mas nakababain mo tayo bakbakot. Apay nga pinagsikog na ni Elizabeth. Tapno mapanagnakan nga no kabaulan na nga pagsikogan ti bakit nga Lopez. Kabaulan namot nga pagsikugan ti Birhen. Tapno nga naklakata yung nga awatan. Iso daya nagkantan, naglaton. Ti istorya ti panakaisalakan dagtan. Nangrugin di panagwon ni Maria. Won matungpal kanya akas insaong kunanan. Mangrugin ti salvation ti humankind. Nangrugin ti panakaisalakan ti lubong. Ngamin mayanaton ti Mesias. Umay kanya tayo, inarakop na ti katatao tayo, kinatao tayo, kahit kung sa uwan, naibunyag kanya tayo aging gana tatla. Ngayon niya ti kitaon tayo ti kakamsat. Anya ti mayat nga mensahe na dito, isusuknal na, awang problema dito ang kasinsinda, nagsarak ti ubingken, bakit nga masikog nga aramid ti Espiritu Santo di jay sikog ni Elizabeth, imposible ko mga ron. Kasi diyan matakin ni, karkarokin ni Maria. Kanya ti kunana tong palan ti pagayatan ti Dios. Kada mo kanya tayo ti namayat na mensahe na kanya tayo. Di pa nagtungkol di pagayatan niya po Dios. Ado dagitay haantay nga kayat ni po Dios. Uri di hanla nga di pa nagsiwa daytay ordinaryo nga panagbiyak tayo. Dagitay relasyon ti pamilya kada trabaho amin man pagtrabahoan di salunat ngadaduma ka mo kay tagsakit ay ako kay ito kan agbigdig lamang ilaktan imato mo tayurik mo siya ni mato ti kolesterol paglabos mo ki day kinyurek ay manganan Diyos ko uri lang sakit ti ulok mo ti bisingkaw jak ko makayat ako nang anya marob nasulkon ka mo data mo la kanya na ganan konsyon ti yaw amis yung amin. Kas lahat lang mungsyon launay ta kadag punsyon ka agaya kada nagpabunya kayaban na kada nagpakasar ay apay niya akong launay ay anak thank you ma'am Diyos ko pakawana dahil tilingat ko na dumaga kagat mantekan karkaro kay mo ta magdagpiesta ayot daw ko talong styro ta kada nasabat ko kinlumong na yung kalikot kinlumong na yung kalikot jak ka makita nga ta Adang dagitay banbanag nga hantay kayat ngam no iso ti kayat ni Apo Dios submission to the will of the Father kunana day diyan. Nga adda ko maritay kas pangarihan ko marelasyon, agasawa, pagamuan ta han nga maurnos. Anya nga ta plano ni Apo Dios. Kuno plano ti tao no daddu mangamin itud na dagitay nga panubok takitaon na no kas ano katibker di puso. Kitaan ano kas ano katibker di pamati mga lumaban nga kumput kanya na. Uri na diti sakit tayo. Nung daddo makaitib na tapno kitaan na no maupay ka. Kumput ka kanya na no tikinapot mo ko dito adda bulong nga yablablag na nang pabaglanan. Lumtag ta sa akon lo. Balbal yung taagas mo, kunat namayat nga dagos, mayat, makakatawan, idin ko kas lamatayon. Kunang nila ako nuray tayo, awan nang naman natin lobong. Tatan na mayatan, balbal yung diagas nga maibagay,
no napigsa la unay, siyempre epektaran na. Kasi mo kanina tayo, adre ti gundaway nga, uray hantay kayat, itid na. Apaya niya ti mensahe na may sala ang kakabsat, kitaan na nukas ano, pues, kunada nga rog nga DJ lemon ke, hamo maala jay tugbog na no hamo nga. Pues, kasi mo kanya tayo, pues na kayo mo daduma, na makita mo si asino tayo, kas ano tayo nga, agbiaglat na agay-ayat, kas ano nga makita nga, adalat na pamati tayo, hante umigbat, pues na tayo ta, makita mo si asino, rumor, Diyos gusto nga kulor, kung nada kumawag, lutubog. Isumat, kata mo, nagsakit ka da Maria kini Elizabeth mo dayjay. Nga may naramid na niya dayjay, sumurot, iti pagayatan natin. Iso ano anyang man dagiti pagdadaanan, pagproblemahan, anya dagiti pakarikrikutan, imbes nga umibbat at andagan nga agkararag, sumuro. Nagpintas nga ron amoy nga medyo kuna ni Maria, nagsimple di imbagana nga nakaununod anya ti kunana, your will be done, thy will be done. Matungkal kumakanya kas. Dahil mo takakabsat, ala na tipong-tipong tayo, sabay ko matagtungtungkal di puso tayo, iti pagayatan ni Apo Diyos. Panagdaton, kani Oktudo. Pumararag tayo, kakabsat at mga tayo, kinagito'y adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Kahit may kaya, pakidaydayawan, kan pakigloriyahan, tinagan na, kan kastamat at pagimbakan tayo, kan di kadagupan, tinasantong na iglesia na. O Diyos, kan kanayon na nakaayo, kan ka, ti panagayat ni Apo Santa Maria, nga ina ti anak mo, ipaay mo ka dito, makaayo met ken ka dahi sakripisyo, may paay ti pan nakaisalakan mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at dakuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. Pod noon ay may karigat rumbeng, anong mi gat pakaisalakanan mi, ada kami, iti amin na tiyempo ken diso, agyaman kam ken kaapo, nasantuan nga Ama, man nakabalin, katagnanayon na Diyos, ket idaydayaw da ka, ibunannag da ka, ken itantanok da ka, iti dati a fiesta, kay susoknal ni Apo Santa Maria, ken ni Santa Isabel, ta iso babaan ti aramid ti Espiritu Santo, sinikog na ti bugbog nga anak mo, ket idinto ta dinamet na pukaw ti sadya ti kinaberhen na, impas ngay na ti lubong ti agnanayon asilaw, nga iso ni Apo mi a Heso Kristo, anang sa ito makidanggay kami kadagiti angheles, ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, kaya ti kantami ti imno ti panakaidaydayaw mo, gat kunami adi agsarday.
santo, kat sika ti bubuayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton kam no pagbalinan kat ti paay mo ida kada kami, mabagikan dara ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, kadaytoy ti bagi isa mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, kadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken agnanayon a tulag. Iso amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasor. Arabidan nyo daytoy, pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kanin ka panagunga, inakamag sa sikaan anubo. Itinurot pa nang ilagit mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak, kan ti kalis ti pang nakaisalakan. Agyaman kam ken katayin paay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, tadag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano di ti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kad Apo ti iglesia manay saknak iti sangalubungan, kat parairayon ti ayat na anadyosan. Laglagi pang met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang pay Apo dagiti kakabsat may pigmusayan, kasi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Awaton kad ida iti sidong taranyag mga pagkakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasin kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken inggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda anak kapudno. Anak serbikan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada. Amang itantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama. Ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumten kumati pagariyam, matungkal kumatinaken mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakang kaldaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon kalda, pakawanan mo ti basol mi, kasmet pamakawan mi, ti basol, dagiti nakabasol kada kami. Dawaten mi kan kaapo, tay salatan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi. Ti kinagasat anang namaen mi tenitiya ay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Tapukwang ti kulay. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga agapukan niya, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingan, no di kat ti pamati ti iglesia. Kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiyak ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo. Kapya.
Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat ka rin iti basbasol ti lubok. Nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayan. Apo, diyak may karing, may katanya, iti may salaya sa kong kayong barko. O Diyos, itantanok na kami itantanok na kami ti iglesyam, ta inaramid mo dagiti na indaklan na banbanag kadagiti mamatikan ka, no pay addapay laeng idi ni Kristo, itay tiyan ni Apo Santa Maria, nabigbigan ni San Juan, kat kinablaawan na asiraragsak, ipaay mo kadi, tabigbigan memet asiraragsak ni Kristo, nga adda analimat ti Eukaristya, iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Diya kamo nag-meeting kayo na po, dagiti dadto magino nag-meeting dan para dijay piyesta tayo to, daytoy dedikasyon, kana kay dedikar na to piyesta tayo dijay ako. June 15 ke nasayaat no agplano kayo na nasaya plano kayo nga dagiti na i-meeting ako tapno na ornos dijay panag-sponsor tayo. Kay Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo.
Kantaan tayo ti kanta, ti para kini Apo Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga Ina ti Diyos.